pero que mancha, tiene la pobreza. Es una grandeza el tener dinero, pero que mancha, tiene la pobreza. Es una grandeza el tener dinero. Anthony Santos, Raulín Rodríguez, Frank Reyes. Son de los muchos artistas que hoy brillan en la cúspide con millones en el banco, gracias a su talento y el manejo que han tenido en este género musical creado por artistas que la mayoría de ellos hoy están en el total olvido y en la miseria. A muchos de estos artistas, candidatos a presidente, síndicos, senadores y diputados, cuando están buscando votos, le prometen una pensión. Pero después que están en el poder, se olvidan de los artistas que tantos aportes han hecho a la cultura dominicana y que durante muchos años han llevado la alegría a nuestro pueblo. Ramón Isidro Cabrera, el Chivo sin ley, nació en la ciudad de Puerto Plata, al norte de la República Dominicana. Para 1950, conoce en el pueblo de San Francisco de Macorís a quien sería su amigo para toda la vida y máximo colaborador, al guitarrista Edilio Paredes. Para 1974, el Chivo grabó sus primeras canciones: El Hijo Sin Padre, en un triste cementerio, una madre allí lloraba, y Entre Copas y Copas. Amigo mío, ¿por qué toma tanto? Estoy tomando para olvidar el amor de esa mujer. Pasando a ser éxitos inmediatos, convirtiéndose así en uno de los compositores y cantantes más polifacéticos en esa época. En la puerta de un palacio, un niño allí lloraba. Tengo hambre, siento frío, tenga usted piedad de mí. Una noche por invierno y la lluvia maltrataba a su débil cuerpecito como huérfanos al fin. Esta noche es para hombre y por eso te aconsejo que abandone ya esa puerta porque nadie te dará. Ramón Isidro Cabrera es una de las figuras más prominentes de la bachata. Goza de una gran popularidad y una puesta en escena totalmente irresistible. Su presencia ha contribuido a romper el enigma social que rodea este género musical llamado bachata. Entre sus éxitos podemos mencionar A las 10 es la cita, y aunque me quiten la vida tendrá que ser mejor, no la puedo olvidar. Entre copa y copa, beberé y pagaré en la barra de la esquina. Sirva copa cantinero, qué malo es ser pobre, donde quiera que voy me desprecian. Hijo sin padre, entre otros éxitos. En la puerta de un palacio, allí lloraba. Parte de sus producciones
fueron distribuidos por el empresario Radames Aracena y la compañía Suri Record. Hola, mujer mía, yo no tengo amigo. Hola, mujer mía, yo no tengo amigo. Porque la confianza es que está en peligro. Porque la confianza es que está en peligro. El Chivo Sin Ley deriva su nombre de una de sus canciones más populares, grabadas en 1975, de nombre El Chivo Sin Ley, que en el ardor popular significa que el chivo anda suelto y nadie lo puede detener. Basta con ver la fuerza de su espectáculo y escuchar su voz para entender el porqué de este sobrenombre. Es importante resaltar que el Chivo Sin Ley también es conocido como Ramoncito Cabrera y el hijo de Quisqueya, lo que puede ser una fuente de confusión en los discos, cintas y canciones que han sido producidas y salidas al mercado con cualquiera de estos nombres. Saludos y gracias por seguir nuestro contenido. Gracias a María del Carmen, Jorge Hilario Tineo, Maris Pérez, gracias por tus comentarios. Germania Matos, El Tornillo de la Bachata, gracias a Frank Félix, Moisés Méndez, gracias a la amiga Juana Tejeda, Cristian Gratero, gracias a Luis Humberto Terrero, Melvin Polanco, gracias mil a Alberto Presencia, Hernández Guzmán, Daniel Sánchez, gracias mil a María Martínez, Robert Pérez, Carlos Vizcaíno, Daniel Octavio, gracias a José René Reyes, Julio Severino, gracias a Pío Núñez, Mario Benjamín, gracias por tus comentarios, Joel Castillo, Starling Ramírez, Patria Quesada, Miguel de Jesús, gracias a Agapito Martínez y Rafael Macario, y a los miles de seguidores que siguen esta plataforma. Grandes Dominicanos. Grandes Dominicanos. Dominicanos. Hola, mujer mía, yo no tengo amigo. Hola, mujer mía, yo no tengo amigo. Ay, ponte la confianza, es que te peligro. Ay, ponte la confianza, es que te peligro.